Mi nombre es Ramona Díaz, somos residentes de Latico, pertenecemos a la calle de Los Rosarios y le hacemos un llamado a Coravega para que actúe con nosotros porque nos pusieron el encantarillado, que también era cosa que nosotros necesitamos, pero no han dejado la calle destruida, que no podemos ni siquiera salir afuera con el polvo y cuando llueve el lodo. Esta calle pertenece, es la principal de ahí a la escuela y nos quedaron de venir a arreglárnosla y no nos la han arreglado. Estamos en espera de ustedes, contamos que ustedes nos van a ayudar con eso.